Zara. Pwede to sa mga formal events, mga madam, kung ayaw nyo mag-dress. Okay, this one is Zara Levels and Mustard Yellow Gorterized Rose. Okay. Medium size, 28. Hood, formal. 150 pesos. Bundok. Mamiki, yours na po. Yung mga mahilig hiking. Mag-hiking. Formal. Itong white na to, wala talaga. $28.32. $28.32 white. Ma'am Karen E, yours na po. Oh, wala nang white. Weba. $28.32. Sakto lang din sa height ko. Code is white. $28.32. Bar crepe. White. Wale. O, flex na natin mannequin agad-agad. Okay. Itong top na to, mga mommy, it's blue and burgundy. Okay, style niya yan. May pabuntot sa gilid. Gusto mo yan? May zipper to, mga mommy, ah. Medium size. Small med to. Small med. Wait lang. Ma'am Karen E, yours na po. Small med, 50 pesos. Good style. Good style, 50 pesos. Small med lang. Ang ganda ng pantalon na ito, mga ma. Good style. 50 million. Bilisan nyo na, mga mi. Ayaw nyo ba? Style, Ma'am Shirley, yours na. Mga mami, yung pants nito may tag. Bago pa. Kaya lang pag tall girls lang to, ah. This one is pastel purple. Okay, gorterized siya para kayong bumili sa Uniqlo, eh. Mahaba to, mga mami. Mahaba, pang matangkad na babae to, mga madam. 5'6", 5'8", ganun. Okay, unless ipaputol mo. Okay, mahaba siya, sinasabi ko na, mga mami, ha. This one is pastel purple. Sizes 28, 30, 32. 28, 30, 32. Good, bago. Ganda. 150 pesos. Pastel purple. Good, bago. 28 to 32. Bago. Bago, Ma'am Nikki, yours na. Oop, yeah. Uy. Suot mo yung damit mo. Baka ma-MTRCB pa kami dalawa.